Bebak lukurok no sawai mano 19 October 2020 ni salmariwo ADC village election tamni bage ingya hinai Bipra thani adong rok deputation laimani dati ADC village election khaina bage hinai Piaba a solono ahino ha asomcha BJP ni Tiprasa morcha hinai manya Janajati morcha rok nokha Bisaka kha ADC hapang Tipramotha phaimani rang busuk chalai kha awni report phunungna ni bage dal bidal jonal thai rogo deputation laimani mangpli jungjotono nukha akogno rugui tumuno thangkhangke taklai bisi bai bisi brui laikha Tipra hapango BJP I50 hapang phaimani aboni bo nainani no glai tongkha abde hai klai dal bidal Tripura haini thai hai klai no ampio bo deputation rui ki filmani jorawo khaklab rogo bu tok khlai jakbai sangrung salni horo dalai no tungplawi thangkha ampi latha tui flag di nokholai mani mangpli ka soi phaikha abde hai klai bunai toknai rokno romnani bagai hnai Nrok nai tongo cheyagui Tripuri khorangni mangpli